Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan menyelesaikan satu soalan daripada geometri koordinat. Jadi soalan ini adalah dalam bentuk begini. Jadi untuk memahami soalan ini, pertama sekali perlulah kita membaca semua soalan itu dan memahami apa yang diminta. Oke, contohnya dalam soalan ini dikatakan di sini bahwa penyelesaian secara lukisan berskala tidak diterima. Sebenarnya soalan ini boleh diselesaikan dengan lukisan berskala, tetapi dalam soalan ini diminta untuk tidak menyelesaikan secara menggunakan lukisan berskala. Jadi bagaimana kita untuk menyelesaikan soalan seperti ini adalah seperti berikut. Yang pertama sekali kita perlu membaca semua maklumat yang diberikan di dalam soalan. Oke, di dalam soalan ini diberikan bahwa dikatakan bahwa sudut ABC mesti berdasarkan diagram adalah bersama dengan 90, bermakna ini adalah 90 darjah. Dan maklumat yang kedua ialah BC dikatakan sebagai 2Y tambah X tambah 6 bersama dengan 0. Jadi untuk soalan yang pertama itu dia minta untuk mencari persamaan garis lurus AB. Jadi ini adalah persamaan yang mau dicari, yaitu AB. Dan dikatakan juga yang ini BC adalah berserenjang dengan AB. Jadi itulah dia punya key di sana. Jadi bagaimana untuk mencari dia? Kita lihat seterusnya. Oke. Permulaan sekali ialah kita tahu bahwa BC adalah berserenjang dengan AB. Oleh itu, kita harus susun BC itu, persamaan BC dalam bentuk standard, yaitu daripada 2Y tambah X tambah 6. Ini untuk E ya. Ini untuk soalan E. E1. Oke, daripada sini kita susun dia. Akhirnya kita akan dapat setelah membuat pemindahan dan pembagian, kita akan dapat dia punya persamaan sebagai Y tolak 1/2X tolak ini tolak. Kita cari pemadam sedikit. Oke, ini padam. Kita balik. Oke, sini tolak. 6 bagi 2 dapat 3. Oke, ini adalah bentuk Y sama juga negatif MX tambah C. Oke, ini adalah bentuk standar untuk satu garis lurus. Jadi daripada sini, oleh kerana kita tahu bahwa garis BC berserenjang dengan AB, maka kita tahu bahwa kita boleh menggunakan di mana keturunan itu dia mengikut persamaan yang ini. Jadi kita plugin negatif 1/2, lepas itu dimasukkan M2 negatif 1 dan kita akan dapat sebagai M2 sebagai 2. Oke. Jadi persamaan untuk AB dia akan dapat sebagai AB, so dia akan jadi Y sama juga 2X tambah C. Oke, C kita tidak diketahui sebab dia tidak tahu dipintas di mana. Jadi untuk mencari nilai C ini, kita hendaklah menggunakan titik yang telah diberikan, yaitu kalau titik yang terletak pada garis AB, yaitu yang kalau dilihat di sini ialah negatif 4 dan 9. Jadi kita boleh cari C itu dengan menggunakan koordinat ini. Oke, pada at T. Jadi seterusnya kita tahu ini adalah X, ini adalah Y. So 9 2 kali negatif 4 tambah C, yang mana kita boleh dapat C sebagai 9 campur 8, dia akan dapat 17. So jawapan untuk ini adalah persamaan itu adalah persamaan untuk AB lah, adalah bersama dengan Y bersama dengan 2X tambah 17. Oke, seterusnya soalan terus meminta kita E2.
dia minta kita untuk mencari koordinat B. Koordinat B. Jadi bagaimanakah untuk mencari koordinat B? Oke, kalau kita lihat di sini, kita ada dua persamaan, yaitu BC, yaitu yang diberi lebih awal, yaitu 2y sama juga x, tambah x tambah 6 sama dengan 0, dan juga persamaan yang baru kita dapat, yaitu y bersama dengan 2x tambah 17. Jadi untuk mencari B sebenarnya, ya kita boleh menggunakan kaedah penyelesaian serentak untuk garis AB dengan BC. Oleh itu, untuk E1, ini E2, kita ambil dua persamaan itu. Yang pertama tadi yaitu y sama juga dengan negatif 1/2x tolak 3. Ini kita jadikan dia persamaan pertama. Yang ini menjadi persamaan kedua yang baru kita dapat, y sama juga 2x tambah 17. Ini sebagai persamaan yang kedua. Oke, jadi bila kita buat ini sebagai persamaan serentak, maka kita boleh buat beginilah. Oke, kita boleh tolak terus. Oke, y kita buat dia tolak sajalah untuk ini. Dia akan dapat persamaan yang ketiga, y tolak y, dia dapat 0. Jadi negatif setengah tolak dengan 2, kita akan dapat dia sebagai negatif negatif 5/2 x. Oke. Kemudian 3 tolak 17 dapatlah tolak 20. Ini adalah persamaan yang ketiga. So bila kita selesaikan, kita dapat x sebagai negatif 5/2. So ini akan jadi 20. So kita akan dapat x, bila selesaikan ini kita akan dapat x sebagai negatif 8. Oleh kerana ini adalah koordinat, maka kita perlu substitute x ini dalam persamaan yang lebih awal. Jadi untuk mendapatkan y, kita masukkan x, nilai x sebagai negatif 8. So negatif 1/2 didarabkan dengan negatif 8 tolak 3. So ini akan dapat positif 4. 4 tolak 3, yang ini dia akan dapat sebagai 1. So titik itu adalah titik, sebenarnya itu adalah titik untuk B ya. So kita boleh tulis sebagai titik B adalah x adalah negatif 8 dan y adalah 1. So kita telah menyelesaikan E2. Okey, seterusnya untuk B ya. Dikatakan the straight line AB is extended to the point D such that AB dia nisbah dengan BD dengan dia punya bacaan sebagai 2 nisbah kepada 3. Dapatkan koordinat bagi D. Jadi sebelum itu kita kena bayangkan benda itu bagaimana dia. Kalau kita lihat di sana, dia lebih kurang beginilah dia punya lukisan. Satu lukisan yang begini. Yang B kita sudah dapat tadi. Kita dapatkan sebagai negatif 8, 1. Dan untuk E, kita lihat balik. Okey, yang itu adalah negatif 49 lah. Okey. So negatif 4 dan 9. Manakala dia bagi satu titik lagi, dikatakan sebagai D yang hendak dicarilah. Ini mau dicari dia punya titik. Dan dikatakan juga AB kepada BD adalah 2, 3. So AB 2, BD 3. Okey, ini dia punya condition. So bagaimana untuk menyelesaikan soalan ini? Ini adalah B ya. Okey. Kita boleh menggunakan formula yang menggunakan jarak ataupun dikatakan lebih teorem Pythagoras lah, senang. Jadi daripada teorem Pythagoras yang kita belajar itu, kita tahu bahawa untuk mendapatkan titik x, y itu,
negatif 81 adalah bersama dengan negatif 4 didarabkan dengan 3 ditambah dengan 2 didarab dengan X dibahagikan dengan 5. Okey, ini untuk X. Untuk Y, begitu juga 9 didarabkan dengan 3. Lepas tu 2 didarabkan dengan Y. Okey, didarabkan dengan Y dibahagikan dengan 5. So, ini dia formula dia yang kita dapat. So, daripada sini, kita seterusnya menyelesaikan negatif 12 yang pertama ni tambah 2X per 5 disamakan dengan negatif 8. So, kita selesai semua. Kita akan dapat X sebagai negatif 14. Okey, itu untuk X ya. Untuk Y, kita ulang saja proses dia. 9 kali 3 is 27. Tambah 2Y per dengan 5 bersama dengan 1. Okey. So, di sini kita buat seterusnya adalah dengan 5. Okey. Selepas tu tolak 27. Ini masih 2Y. So, dia akan dapat Y akan dapat 5 tolak 27 dibagi dengan 2. So, ini kalau mau guna kalkulator pun boleh juga. Contohnya, kita ambil kalkulator. Kita kira lah. Okey, untuk ini kita tekan dia begini ya. Okey, 5. On dulu. Okey, 5 tolak 27. Lepas tu dibahagikan dengan 2. Dia akan dapat sebagai negatif 11. So, ini adalah negatif 11. Oleh itu, kita tengok soalan dia minta apa dia? Dia minta D ya. Koordinat D adalah, jadi koordinat D kita tulis sini. Okey, kita buat muka yang baru. Titik D, koordinat D adalah bersama dengan negatif 14 dan juga negatif 11. Ini adalah dia punya koordinat, ini X, ini adalah Y. Okey, selesai kita punya B. Dan sekarang kita buat yang C. C pula. C. Okey, kita lihat C apa yang dia minta. Kalau kita lihat C ni, dia bilang suatu titik P bergerak dalam keadaan jaraknya daripada A sentiasa 5 unit. Mana titik itu? Yang ini. Jadi dia sentiasa bergerak daripada point A sebanyak 5 unit. Bermakna kalau kita letak titik itu di sini, dia akan membuat satu pusingan. Top 5, dia punya jari. Oleh itu, kita menggunakan formula jarak. Kita lukis dulu. Katakan itu adalah A adalah negatif 49. So, dia punya jarak sentiasa 5 unit. Jadi, dia akan, bila dia berpusing, dia akan dapat constant lah. So, bermakna itu adalah satu bulatan sebenarnya. Jadi, kita menggunakan peta jarak. Kita tahu dari teorem Pythagoras, katakan yang ini sebagai X dan Y. Okey, kita anggap titik yang bergerak itu adalah X dan Y. Sebab itu adalah dia punya locus lah. Jadi, dari sini, kita tahu bahwa X tolak 4, dia tambah 4. Kuasa 2 tambah dengan Y tolak 9. Okey, kuasa 2 ada bersama dengan 5 kuasa 2. Ini akan jadi 25 lah, of course. 20. Jadi kita selesaikan ni. X kuasa 2 jadi X 2 kuasa 2 ditambah dengan X kali 4, X kali 2, dia akan jadi 8
X, kemudian 4 kali 4 dia akan dapat 16. Untuk yang pertama. Untuk yang kedua untuk Y pula, Y kuasa 2 tolak 9 dengan 9 dapat tolak 18. Y 9 kali 9, 81 bersama dengan 25. Oke, kita dapat sudah bila kita kembangkan begini. So, kita seterusnya kita gabungkan mana dia punya persamaan mengikut kuasa itu. Kita ikut dia punya apa jenis lah. Contoh ini di sini kita boleh jadi X kuasa 2 kita pindahkan Y kuasa 2. 8X dengan tolak 18Y sini. 8X tolak 18Y. Kita arrange ya sebenarnya. So ini 16, 81 dan 25. So kita buat pengiraan tu. Clear sikit. So 16 tambah 81. Lepas tu tolak dengan 25. Kita akan dapat sebagai 72 ya. Jadi di sini so kita akan dapat sebagai positif 72 bersama dengan kosong. Nah, ini adalah persamaan lokus bagi titik yang bergerak mengelilingi A dalam jejari 5 unit. So ini kira siap lah ini. Ini lokus dia ni. Jadi kita pun telah menjawab soalan-soalan itu. So kalau kita lihat markah-markah itu dia agak stable lah. Dia tidak berapa, tiada yang sukar, tiada yang begitu senang juga. Dia dalam macam 2, 3 dan sebagainya begitu. Jadi dia punya soalan agak seimbang dari segi dia punya pembagian markah. Bermakna soalan itu tidaklah begitu ekstrim dia punya kepayahan dia. Jadi itu saja untuk kali ini. Cikgu harap semuanya bermanfaat. Sekian dan terima kasih.